إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح مربي روحنا وأستاذنا محمد زيني بن عبد الغني، ولأرواح من أسس وبنى هذا المسجد المؤمنين، ولأرواح والدينا ووالديكم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، Bapak-bapak, para habaib wa syaraif, para alim ulama, guru-guru agama, dan tokoh masyarakat yang ulun muliakan, atalallahu a'marakum. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur sampian seberataan. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakallahu hayatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberkahi hidup kita seberataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuwajahah, bersilaturahim, serta bertatap muka di masjid yang kita cintai. Salawat dan salam semoga selalu tercurah keharibaan Sayyidul Wujud wa Imamun likulli mawjud, Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para sahabat, pengikut-pengikut beliau ila yaumiz ziham au ila yaumil qiyamah. Kemudian ulun senantiasa tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada panitia dan kepada jamaah Masjid Al-Mukminin pada umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk menjadi imam subuh sekaligus mengisi kajian rutin, majelis rutin subuh Rabu di Masjid Al-Mukminin yang kita cintai ini. Mohon doanya guru-guru kita nang tulakan semalam ke Hadral Maut ini sudah datangan di Jakarta. Sudah datang di Jakarta termasuk abah ulun, tapi aturan pemerintah harus apa jar urang tuh, karantina. Jadi dikurung urang dulu, ditahan urang, dikarantina. Mudahan lakas bulikan dan sehatan seberataan. Nya 3 hari minimal, kalau nang ujar virus hanyar itu kan harus 10 hari. Kalau dari luar negeri karantinanya, mudahan jangan sampai 10 hari. Ini sudah tiga lah minggu datang, Senin, Selasa, Arba. Ahad datang semalam, mendarat di Jakarta, guru-guru kita tuh dan rombongan Senin, Selasa, Arba sudah. Mudahan 2 hari ini, 2 hari ini bulik sudah. Mudahan kita, sidin-sidin, dan kita seberataan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal 'Alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Jabir ibn Abdullah pernah meriwayatkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Inna Jibrila muwakkalun bihajatil ibad." Malaikat Jibril itu ada tugas lain yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa tugas nang lainnya itu? Muwakkalun bihajatil ibad. Menyampaikan hajat seorang hamba. Apabila hamba tersebut orang mukmin, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ujar Allah kepada malaikat Jibril, "Tahan dulu, kaina dulu, jangan dikabulakan dulu." Jadi, amun kita tu banyak berdoa, balum dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan kecewa. Pian banyak berdoa, banyak jar. Sedikit banyak berdoa kada kabul, sedikit berdoa kada kabul jua, baik sedikit aja. Salah nang itu tuh. Pian mambanjur haruan sebuting paring lawan tiga buting paring, mana nang bagus? Sebuting aja kah? Tiga kah? Tiga kalo? Nah, itu logikanya. Namun bila kita berdoa ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala balum dikabulakan, kita jangan kecewa. Perintah Allah di dalam Al-Quran itu padahal sudah dinyatakan, "Ujibu da'watad da'i idza da'an." Aku akan mengabulakan orang nang senantiasa menadahkan tangan kepadaku. Amun balum dikabulakan, jangan kecewa. Ini salah satu dalilnya nang ujar Rasulullah, kadang doa kita itu ditahan atau kada dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? "Fa inni uhibbuhu wa uhibbu sautah." Ujar Allah. Karena apa? Tahani dulu doanya itu, permintaannya itu. Karena ujar Allah, aku masih sangat mencintai urang ini nih. Aku, ujar Allah, masih katuju mendengar suaranya nih nah. Berdoa ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang istilah dalam penolakan ada bahasa cinta. Ingatlah pian Abah Haji bahari nang detik-detik terakhir itu sidin ceramah. Di dalam penolakan, jar sidin, Abah Guru Juhudi itu yang terakhir-terakhir itu menyampaikan, di dalam penolakan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ada bahasa cinta. Artinya, kita itu jangan kecewa dulu. Wa idza da'al kafir, Au fi riwayatin ukhra, wa idza da'al fajir, kalau misalkan urang tadi kan urang mukmin nang berdoa. Kalau misalkan dalam riwayat lain urang nang kafir, siapa urang kafir? Makanya kada beriman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala aja. Misalkan tuh ada gretek hatinya inya minta, nya kada betuhan lah. Tapi di riwayat lain, wa idza da'al fajir, kalau urang nang fasik tuh berdoa, apa ujar Allah lawan Jibril? Iqdi hajat abdi. Kabulakan. Lakas, kabulakan aja doanya. Permintaannya kabulakan. Karena apa? Allah kada handak mendengar lagi. Rintihan seorang hamba tadi. Jadi hati-hati pian mun pina kabul tarus doa tuh. Kabul tarus jar doanya. Intinya itu, kita kada boleh kecewa, senantiasa berdoa ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kada kabul, balum kabul, balum kabul, jangan kecewa. Di dalam penolakan itu ada bahasa cinta. Sayyiduna Ali itu nah, karramallahu wajhah, berdoa antara kabul lawan kada kabul. Sayyiduna Ali itu lebih memilih, aku lebih memilih kada dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Itu, jar Sayyidina Ali, nang maulah aku dekat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya sudah dikabulakan, lalu aja tuh, kada lagi. Kada lagi, kada lagi, nah, kada heran-heran lagi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabul udah. Nah. Amun Nabi Musa pang, pian tahulah Nabi Musa? Tatawa Pak Haji. Nabi Musa pian tahulah? Kada tahu. Tahu ai. Di mana betamuan? Kada tahu kita lah. Tahu ngaran, tapi kada tahu urangnya. Kada pernah betamuan lagi. Musa itu bin siapa? Bin Imran. Nabi Musa tu betakun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabb, idza da'aka as-shaim wal musalli wal mujahid, famadza tujibun?" Ujar Nabi Musa, "Wahai Allah, ya Rabb, apabila amunnya urang nang rajin puasa tuh, urang nang panyambahyang, urang nang mujahid fi sabilillah, bedoa lawan pian, apa jawaban pian, ya Allah?" Ujar Nabi Musa. Ujar Allah, "Aqulu labbaik." Aku akan berkata, "Ahlan, labbaik." Disambut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, tahu sudah jawabannya, ta Nabi Musa betakun. Tapi betakun pulang, "Ya Rabb, idza da'akal 'asi," kalau orang nang ahli maksiat berdoa lawan pian, apa ujar Allah? Jawabannya, "Labbaik, labbaik, labbaik." Tiga kali malah. Tiga kali. Kalau nang orang tadi penyembahyang, orang nang ahli puasa, orang nang jihad fi sabilillah, sekali aja. Betakun pulang Nabi Musa. Kenapa? "Ya Rabb, tujibuhu bit talbiyati thalatha marrat." Kenapa pian nang menjawab orang nang ahli maksiat ni sampai tiga kali? "Labbaik, labbaik, labbaik." Nah, apa ujar Allah? لأنه اعتمد على كرمه، وغيره اعتمد على عمله. Karena ujar Allah, nang ahli maksiat ni urang nang maksiat inya memohon ampun, sadar diri, memohon lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya basandar lawan kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala aja. Sedangkan orang yang ahli ibadah tadi, اعتمد على عمله. Inya basandar, kada basandar lawan kemuliaan. Inya basandar lawan amalnya. Nang sedangkan urang maksiat tadi, nang ahli maksiat tadi taubat, ya Allah, bujur-bujur nah. Inya basandar lawan kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi urang nang ahli ibadah tadi basandar membawa nih amal, apa jar urang tu? Koyo. Nah, bahasa kita Banjar. Pasti sudah apa nih diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Koyo tadi. Sembahyang subuh di Masjid Al-Mukminin. Wah, ya. Ini urang-urangnya aja nang kawa sembahyang subuh di Masjid Al-Mukminin nih. Nang kada rajinan tu uyuh banar. Belum tentu. Bangun tengah malam, tahajud. Nang lain kada tapi bangun atau menyambat, bah, nang hadir subuh di Masjid Al-Mukminin ini urang-urangnya aja. Nang kada hadir tu ahli neraka berataan. Bah, sombong banar. Nang kaya pian ha panitia, nang kaya sidin ha panitia neraka. Sidin kah panitia surga? Nih masuk ke surga, ini masuk. Jadi jangan kita kecewa. Senantiasa berusaha, berikhtiar, berdoa ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan harapan mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaupun dikabulkan, diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudahan kita selalu ingat dan bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah berdoa inilah, ada salah satu riwayat di dalam kitab. وفي الآثار عن إبراهيم ابن أدهم رحمه الله تعالى. Asy-Syaikh Ibrahim bin Adham pernah berjalan melewati sebuah pasar di daerah Basrah. Di Basrah sana. Lalu urang pasar itu melihat ada urang alim, urang soleh bakumpul. Bakumpul. Bakumpul tu pang tadi. Ada urang alim, urang soleh. Tampulu ada urang nang datang lewat di Basrah. Ini ada Ibrahim, Syekh Ibrahim bin Adham. Datang ke tuan guru, urang alim, urang soleh. Jadi menghargai banar apa pelajaran yang dapat kita petik di sini nah. Di negeri Basrah itu, bila ada urang alim, meninggalakannya lawan pasar. Jujualan nih, dagangan ditinggalakan. Artinya napa? Artinya dunia kada melalaikan mereka daripada negeri akhirat. Kadada salahnya kita disuruh berikhtiar, Beusaha di dunia supaya jadi urang sugih, misalkan bajualan di pasar, kadada salah. Nang salah itu dunia malalaikan kita daripada negeri akhirat. Silahkan beusaha maksimal, bedagang silahkan maksimal. Tapi jangan sampai bedagang malalaikan kita akan negeri akhirat. Itu pelajaran yang dapat kita petik. Itu urang bahari, pian. Ada urang alim, urang soleh. Datangi majelis sidin. Kita banyak nih. Apa ujar urang kita tuh? Intan jar, apa, permata. Nah, di Kalimantan Selatan nih, urang-urang soleh, urang-urang alim, para habaib, hargai, hormati, tampulu masih hidup. Kena mun sudah sidin kadada, napa habar? Mun sudah urang alim, urang soleh itu meninggal, napa habar? Lalu aja beulah status, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalsel kembali berduka." Misalkan. Iih aja pang meulah status. Datang ke pengajian, ke majelis kada pernah. Bekaku cinta lawan ulama warasatul anbiya, bekaku cinta lawan para habaib, datang ke majelis sidin kada pernah. Jangankan ke majelis sidin, mendoakan sidin supaya sehat, panjang umur ja kada pernah misalnya. Imbah meninggal, piyanya status Kalsel berduka misalkan. Dunia telah berduka. Pasak bumi diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pakai dalil pulang. "Man lam yahzan bimautil alim." Siapa yang tidak sedih dengan kematian orang alim, sedih. Pakai status nih ibaratkan. Tampulu ini nah, kawa kita ambil petik pelajaran. Asy-Syaikh Ibrahim bin Adham datang lewat ke negeri Basrah, melewati pasar. Urang nang bajualan tu betahanan. Bakumpul, mendatangi urang-urang soleh itu. Bakumpul. Handak maambil hikmah, handak maambil wasiat, handak maambil nasihat dari sidin. Itu pelajarannya sendiri. Ini nah, tampulu para alim ulama kita masih hidup. Datangi majelis sidin. Sidin misalkan bamajelis, umpati majelis sidin. Tampulu masih hidup. Amun sudah meninggal pang, napa lagi habar? Maka ngalih pian. Bila sudah urang habaib nang soleh, urang habib yang soleh, urang alim yang soleh meninggal, ngalih mencari kegantiannya tu ngalih. Coba pian. Tuh. Allah yarham wali nang di Sekumpul meninggal, lawas lagi kegantiannya nang ada. Nang kita di Banjar, almarhum Abah Haji Masjid Jami meninggal, adalah gegantiannya. Ada nang pina mirip-mirip. Tapi bila pejabat nang meninggal, baantri. misalkan. Hatib tu nah jadwal sudah terjadwal empat kali, tiga kali setahun. Meninggal hatib nih nang terjadwal. Kayapa pian panitia gelabakan lo mencari gegantiannya. Siapa, siapa, panjang dulu panitia nah. Jangankan nang meninggal, hatib misalnya kehujanan atau miris ban, panjang dulu panitia nah, abut. Yalah. Nah, apalagi meninggal. Itu pelajaran gasan kita. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Urang bahari itu. Urang bahari. Mudahan tu zaman wahini nang kaya itu jua. Kada nang ibaratnya hanya status saja mencintai urang alim, urang soleh, tapi dengan perbuatan. Datang, bekumpul nang di pasar tadi tu, meninggalakan kegiatan satumat. Lalu salah satu perwakilan di antara mereka, annahu su'ila, annahu sa'ala ila Ibrahim bin Adham. Atau dalam riwayat itu, lamma su'ila Ibrahim bin Adham. Ketika lewat itu, Ibrahim bin Adham ini ditakuni. Qila lahu ma baluna nad'u fala yustajabu lana. Kami ini nah, ujar nang di pasar tadi, sudah banyak berdoa. Banyak kami berdoa behimat, tapi masih doa kami ini kada dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagus kalau pertanyaannya bubuhan pasar nih, nang di pasar Basrah tadi. Kada nang datang ke tuan guru tu kada betakun, anu guru ai, anu toko ulun tu nah kada tapi payu, apa kira-kira penglarisnya? Kada ngitu aja tah tetakunan. Anu guru ai, ulun ni bajualan untuk apa kira-kira amalan nang supaya payu? Ujar tuan guru, supaya payu, murahi, ganali. Yalah. Ini sama-sama pian biasanya nang apa? Besenggolan ni sesamanya. Urang penyairan lawan penyairan, ah nyawa ni suara kada bagus jar. Urang bejual untuk lawan bejual untuk jua bahadapan. Mun handak payu, murahi, gonoli. Kaya ini nah gonolnya nah untuknya nah. Adalah wahini kaya pagelangan tangan ulun. Genggamannya. Kada nang itu ja tatakunan, tapi tatakunannya bagus. Kami ini nah, wahai Ibrahim bin Adham, berdoa. Tapi kenapa kada dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Apa ujar Ibrahim? Dijawab oleh Ibrahim bin Adham. Qala, li'anna qulubakum matat bi asyrati asya. Karena hati kalian, ujar Ibrahim bin Adham, telah mati dengan 10 daripada 10 nilai kebaikan atau kemuliaan. Apa nang 10 itu? Kita bahas sedikit-sedikit. Li'annakum, nang pertama, li'annakum araftumullaha ta'ala falam tuti'u. Kita tuh, pian, ujar Ibrahim bin Adham lawan bubuhan pasar, bakaku tahu lawan Allah Subhanahu wa taala. Bakaku kita ini nah makrifat lawan Allah Subhanahu wa taala, tapi kita kada melaksanakan hak Allah Subhanahu wa taala. Kita kada tuti'u, kita kada taat lawan Allah Subhanahu wa taala. Bakaku, nya banyak urang bakaku, mun bakaku tu pian ngalih. Bakaku. Mengaku. Ingat bakaku tadi. Aku ni nah parak lawan guru tu, neti fotoku nah. Ada kalau fotoku. Jadi jar panitia, paraklah pian lawan guru tu. Oh, kenapa? Handak makiau sidin ceramah. Gampang. Gampang aja. Yang penting nah. Nah. Tuan guru dijadikannya bisnis. Yang penting nah. Jar anu, bakaku murid lawan guru. Ada foto nah. Kada perlu sebenarnya bafoto tuh. Kita tuh maambil berkat, mudahan kita mendapat berkat perguruan. Itu aja intinya. Foto tuh sebenarnya kada akan perlu banar jua. Mudahan kita diakui guru sebagai murid. Itu aja sudah. Kita mengaku marifat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi kita kada taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perintahnya banyak yang kita tinggalkan. Malah ada nang mengaji itu, biar ada tuh orang mengaji tuh marifat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bakaku kenal lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, seberataan Allah, Allah, sampai bakaku diri Allah Ta'ala. Ada tuh orang pengajian nang itu tuh. Iyalah, ada. Sembahyang lagi kada, puasa kada lagi, bersedekah kada lagi, sampai bakaku diri Allah Ta'ala. Ada tuh. Nauzubillah. Maka bapander pasti pulang, pina pakai ilmu pasti tarus. Pian nah lah, batoko di situ aja nah. Pasti payu. Haratnya. Harat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pian nah, tukari ini nah, pian bulah toko di sini nah, pintangannya pasti payu jar. Harat banar. Harat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala kita. Ilmunya belum tentu payu. Mendung ni nah, mesti hujan lah. Di luar mendung, pastilah hujan. Belum pasti. Siapa tahu seharian mendung aja sampai sore, umap tuh pian kepanasan. Panas harinya, pastilah hujan. Belum tentu. Tadi, mendung pastilah hujan. Belum tentu. Panas bisa jadi hujan. Nah, makanya kita ini la haula wala quwwata illa billah. Makanya kalau bahandak apa aja, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah, basandar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan bakaku, oh, pina pasti. Ini nah, kita disuruh berdoa. Artinya kita bersandar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa berdoa, berdoa ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita banyak, kenapa doa kita kada dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kita ini makaku, mengaku ma'rifat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini mengaku kenal lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi kita kada taat lawan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita kada menunaikan hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suruh pengajian majelis, disuruh sembahyang berjamaah, kada jua. Rumah di higa masjid misalkan, kada turun jua. Disuruh puasa, kada jua. Disuruh bersedekah, kada jua. Aku kada ada duit, jar. Datang panitia minta sumbangan sedekah gasan acara misalkan. Aku kada duit, lalui ja. Padahal hanyar datang ojek online maantari makanan. Bagaku kada duit. Nah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu, tunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita jangan bakaku maripat lawan Allah Subhanahu wa taala sebelum kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita melaksanakan hak Allah Subhanahu wa taala. Nang kedua, "Araftumur Rasul sallallahu alaihi wasallam falam tattabi'u sunnatah." Kita mengaku kenal lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mengaku tahu lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi falam tattabi'u sunnatah. Kita ini banyak kada mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di muntung haja, kadada buktinya. Nah, mengaku cinta, mengaku kenal lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di muntung, tapi kadada buktinya. Padahal a'zamu alamati mahabbatil ummati ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanda yang paling besar, a'zamu alamat, ciri paling besar, mahabbatul ummah, cintanya umat terhadap Sayyidul Wujud, Habibuna wa Syafi'una Muhammad itu apa? Mengikuti lawan meneladani sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bakaku kita ni kadang di muntung aja. Di muntung aja mengaku cinta lawan Rasulullah. Tapi kadada buktinya. Kadada buktinya. Fa innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Padahal toh, orang nang menyatakan cinta itu terhadap orang yang dicintainya, inya pasti taat, muti lawan nang dicintainya. Cobalah, nang anum-anum nih, kadang nang dewasa sudah. Bila ngalih tadi, bila cinta, bila bujur-bujur cinta, urang tuh ada kelebihan anak kanakan nang tuha-tuha sudah, nang sudah dewasa, SMP, SMA. Cinta lawan klub bola. Kamar tuh wallpaper dinding tuh klub bola lambangnya. Ulas tilam klub bola. Anduk sampai handuk aja klub bola. MU kah, Inter Milan kah, apakah lagi? Nah, itu cinta lah, tanda cinta. Kakanakan halus tuh. Ulas tilam diulahnya, apa nih, masuk jadi inya katuju Superman. Tahu lah pian Superman, tahu lah. Ulas tilam, abut umanya mencari ulas tilam di dapur, di kamar. Nih, ulas tilam dijadikannya halar tuh kakanakan. Inya karena cinta tadi. Lu kisah terabang, padahal kada terabang, meluncat mulai lantai dua, hum, patah batis ke selaku. Karena tanda cinta tadi. Nah, sampai anduk, sampai ulas tilam bagambar klub bola. Amun kita ini pang lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buktinya mana tanda cinta kita lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bawa tasbih aja supan, kemana-mana bawa tasbih. Cintalah. Datang ke majelis saja mengoler, ke majelis koler. Maka bila kita datang ke majelis itu kan mahimungi hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti kadada buktinya. Mun bahasa cinta tadi, dalam penolakan tuh ada bahasa cinta. Bahasa cinta tuh macam-macam. Mun kakanakan wahini mun lagi jatuh cinta pian, laut pun akan kuseberangi, gunung pun akan apa? Kudaki, karamput dusainya. Laut pun akan kuseberangi, bakunyung gin kada bisa. Dustainya. Bahasa cinta lah. Ka majelis, pangoler. Menuntut ilmu, koler. Maka Rasulullah menyuruh, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Nah, tuntutlah ilmu, ujar Rasulullah, mulai dari halus sampai liang lahat, sampai mati kita disuruh menuntut ilmu aja, belajar. Duduk tuh di majelis ilmu sejam, ya itu koler. Duduk di majelis ini nah, majelis-majelis ilmu sejam aja, ya itu koler. Bah, gampang aja kena streaming aja kawa aja jar di rumah. Streaming. Mentang-mentang ada HP, internet, wahini ya lah. Kawa aja jar siaran ulang. Duduk bedum di pos jam, duduk majelis sejam aja. Ah, cintalah lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duduk di majelis ilmu babaya sejam atau maksimal banar atau babacaan lawan apa, bejikir dan lain sebagainya, tangah 2 jam lawasakan atau 2 jam lawan apa, bejikir dan lain sebagainya, tangah 2 jam lawasakan. Tapi munnya urusan duit pian, ya itu kada betah. Tapi munnya urusan duit pian, nih, julun nih, julun nih, uncuy, cuan, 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 bahasa wahini cuan. Bila urusan duit nih pian ngalih, ngalih sudah. Ke ujung dunia dihaga tak. Yalah. Ke ujung dunia dihaga sampai meninggalkan urang di higa rumah bahaul, sampai meninggalkan kajian rutin majelis, hakun aja ditinggalkan. Mahaga cuan tadi ke ujung dunia. Sampai tengah malam, mulai beisukan sampai tengah malam, yaitu dilawaninya aja jua. Demi apa? Nah, nih, nih, cuan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngalih tadi, urusan duit tadi, itu dah. Ngalih aja sudah. Kita karena mengaku kenal lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi banyak meninggalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngalih mun urusan duit nih pian. Majelis nang rajin rutin ditinggalakan. Ada urang tuh kisah, ulun jar. Ulun nih garing. Urang nih urang lah, urang, lain ulun, urang, urang kisah. Urang garing, garing, parak mati, bangat garing, tapi hidup. Lalu bersyukur, alhamdulillah. Itu bagus tuh. Urang tuh garing lah, garing bangat, panjang umur, bersyukur, alhamdulillah. Karena garing itu tatangarnya, tatangar apa? Mati. Nah, garing itu tatangar mati. Baik, alhamdulillah. Lalu baucap, anu, guru ai ulun alhamdulillah banar nah. Sadar ulun, bersyukur ulun hidup dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wahini ulun tuh banyak bajikir aja. Banyak bajikir wahini, tanang. Hanyar jakah tahu. Matan bahari kan sudah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Tanang hati mun dibawa bajikir. Duduk tenang di majelis ilmu. Ulun ni jar, tenang duduk di majelis tu pian. Di rumah tuh kada tenang. Duduk di majelis tenang pian. Tenang banar. Sejam lawas tenang. Di rumah ngalih guring. Magun-magun ngalih guring ke majelis ulunnya tenang banar. Taguring lakas di ujung situ. Di rumah ngalih guring. Allah. Jadi banyak sunnah kita tuh kita tinggalakan. Padahal kita bakaku kanal lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya nang pertemuan ulun, nang pertemuan kita nang minggu lalu jar ulun. Banyak sunnah-sunnah nang kecil nang kita tinggalakan. Masuk WC, talangkah timbul handak sakit parut, lakas-lakas timbul talangkah batis kanan, padahal batis kiri. Masuk masjid, handak hancap-hancap, talangkah batis kiri, tabalik. Masuk makai sandal, bahancap-hancap batis kiri badahulu. Padahal idza inta'ala ahadukum, masuk, merasuk sandal batis kanan. Ada kalo minggu nang dahulu keluar masjid batis kiri, kan batas masjid kan. Banyak sunnah. Handak guring tuh. Handak guring. Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ujar Abu Hurairah, "Ausani khalili bi thalath." Aku dinasihati, diwasiati oleh kekasih. Siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tiga hal. Apa? Jangan tertinggal duha minimal dua rakaat. Yang kedua apa? Puasa di luar bulan suci Ramadan minimal 3 hari. Nah, handak nang mana pian? Senin Kamis kah? Terserah aja. Handak puasa bid kah? Jar urang pertengahan bulan. Serah aja. Nang ketiga, apa ujar Abu Hurairah? "An utira qabla an anam." Sembahyang witir sebelum guring. Nang mana pian? Tagawi dua, nang sabuting kada tagawi, alhamdulillah. Tagawi nang sabuting, nang dua kada tagawi, alhamdulillah jua. Daripada kada sama sekali. Baduha iya, puasa kada sekalinya. Atau baduha lawan bawitir tetap jalan, puasa kada kawa. Puasa kawa, baduha kawa, witir kada ingat. Nah, nang mana kawa diambil semaksimalnya, semaksimal kita kawa maumpati, manauladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya doa kita lakas dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amunnya intinya kaini aja sudah. Bila cinta, buktikan. Bila kita bakaku cinta, buktikan. Buktikan. Ya, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dua. Nang pertama, araftullah falam tuti'uhu atau falam tuaddi haqqahu. Tu falam tuaddu haqqahu. Nang kedua, wa araftumur Rasul sallallahu alaihi wasallam falam tattabi'u sunnatah. Kita mengaku kenal lawan Allah, mengaku makrifat lawan Allah Subhanahu wa taala, tapi kita kada menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala. Nang kedua, kita kenal lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi kita kada ada bukti. Buktinya kita tu cinta lawan Rasulullah mana? Sunnah-sunnah tu dijalankan semaksimal kita kawa semasa masih hidup. Seapa kita kawa lah kita gawi. Apapun, nah, tasbih itu dibawa, diketek, dibawa tasbih, diketek, sunnah. Apa-apa nang sunnah-sunnah kecil lagi, nang tadi wasiat nang Abu Hurairah tadi, apa, duha digawi, puasa minimal 3 hari sebulan, witir sebelum guring hari-hari. Ada nang betakun, dikira jar witir tu bulan puasa aja. Nah, hanyar aja tahu sakalinya. Mudahan kita tadi, mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, umur yang panjang, kawa melaksanakan itu tadi. Dua dulu. Sisanya kena. Mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambungannya, insya Allah, pertemuan yang akan datang. Ini saja sedikit yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan yang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal jika banyak terdapat salah dan khilaf. Ulun akhiri dengan ucapan hasbunallah.